Sa headlines kan mga barata, social hygiene clinic kang Naga nakarehistro na nin 5 HIV positive ngunya na bulan kang Enero. Naga Legazpi commuter train hagad kang sarong kunsyal kang Naga na ibalik. Tubero nakuang maninin buhay sa barangay Deyangdang, siyudad kang Naga. Van as in pick-up nagkabanggaan sa Banuan kan Pili Camarines Sur kasubagong amay na pagkaaga. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod Bareta. 5 HIV positive ang nairehistro tulos kang social hygiene clinic sa siyudad ng Naga sa enot na bulan kang taon 2023. Ang detalles sa exclusive report ni Melvin Machado. Kinumpirmar ni Ma'am Grace Guevara kang social hygiene clinic kan siyudad ni Naga. Nangunya na Enero may nairehistro na silang 5 human immunodeficiency virus o HIV positive. Nag-iedad 20 anyos hasta 60 anyos. Ang nasabing bilang ang suway pa sa datos kan nakali sa taon 2022. Sa 2022 po muna, taangon yan, kung gusto lang nindo, pang-5 nangon yan na positive. Ano pa lang kita, dahil patapos ang January, 5 na ang na-detect ning, digdi pa lang. Dahil pa dyan kabali sinadetect sa ibang facilities. Ano po kasi yung nagdadagdag. Ngunyan lang po itong... Ngunyan, tagpoon lang January. Oo. Ranging ang edad ano? 20s to 60s. Ano yung takong lalaki ba? May babae, may mga lalaki din. Ngunya na may face-to-face class na balik naman subot sinda sa pagkondusir ng HIV awareness program, urong na si mga estudyante na yaon sa high school. Alagad mas maray subot kung may ibabali naman ang yaon sa elementarya na may lay na nagsasabing kabali sinda sa dapat matawan ng tamang impormasyon dapit sa HIV. High school po, actually ang elementary, mandato din yung kambatas ta RA 11166 na ang DepEd maggibo ng age-appropriate material. So, sana mag-abot na kita duman sa may mga na-develop na. Pero, sa ngunyan po, nag-i-invite pa din sinda sa mo. Nagpupuon kita sa high school muna. Mas magayon nga ni kung elementary itong. Kasi, pag hiniling mo ang record, may pipapafilapan po baga kaming papel. Tapos, pag naghahapot ka kung pirang edad, ang first sexual experience, o mga 8 years old. Tinawalinaw man ni Ma'am Guevara na de importante kung taga-sain silimang nag-positive sa HIV, inihulita ang Naga lugar kung sain pinagdadayo ni dakula tao, matrabaho o maeskwela. Sabi ko nga ni, permi kong pig-emphasize, irrelevant po na magparapot kita kung taga-sain yan kasi ang Naga hub, sentro. Kung iba man niya na probinsya, digdi nagtatrabaho, ang potential kaya na mag-spread kang virus siya on digdi. So, data na pagparanapon. In the same way, na dakol taga-Naga, na pa Manila, na duman sa ibang lugar. Kung positive yan, duman man sinda makakaspread kang virus. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto habo man subuot magkrear ning alarma ni Ma'am Grace Guevara sa isyu kang HIV, alagad napapanahon na subuot na matawan ininin atensyon, urog na ang amay na pagpapakonsulta. Pero hilingon nindungon yan, takong kadtupig pa para malaki ko na puro lalaki lang ang nadidetekta. Ngunyan, kada ko lang nagluluwas na babae. So gusto sabihin, nasa community na ang virus, lalo ng ugwakitan sa rumbuong pamilya apektado. Tapos, kang HIV, may aki, pati si mag-agom, apektado. Ang aki, pati bako man umboy, na-detect medyo, aki na, medyo nakula na. So, pag binalikan mo ayan, gusto sabihin, sa taon na naglipas, nasa community na ang HIV. Abo ko man mag-alarma sa tao, pero it's high time na maging aware kita hali-hali na po ba yung sinasabi, dahil man dapat kinakatakutan si HIV, dahil man kinakatakutan ang pagpatest, tamas maray na nadidetect amay, yung man pati kaya ang gulta. Tamapundo yan, pag na-detect ning amay, mainom bulong amay, masusuppress ang virus, di na yan nakakahawa. Sa kasumpay na Bareta, tamang psychological intervention ang dapat maitao sa sarong persona na HIV positive para matabangan ini na mapagian ang namamatayan.
Susog kay City Councilor Gail Abunal, bako lang ang pasyente ang dapat matauwanin tabang kundi maging ang pamilya asin komunidad na mas maintindihan subuot kung ano talaga ang mga paagi para makalikay asin malabanan ang nasabing helang. If ever may cases, no, syempre pag naaraman po din daiyan, kaipuhan kayo interventions, kaipuhan kaya na may makaulay, kaipuhan po mag-guide kung ano so mga dapat nagibuhon, ano, so it's a condition na daiin niya kayang darahon na solo. So ang tugon ta po kadto dapat mamatian inda na may support. Padago sa mga bareta, sarong konsihal kang Naga nagmamaot na madagdagan ang biyahe kan tren sa syudad ning Naga pasiring sa ibang banwaan asin pasiring sa luwas kan Camarines Sur. Ang detalye sa aramonta sa report ni Melvin Machado. Sa paagi ng privilege speech ng apudan si City Councilor Jose Perez sa gobernador kang Camarines Sur asin Albay sa mga alkalde asin mga negosyante na magtarabangan na liwat hagadon sa gobyerno na mapakaray ang linya kang rilis kang tren sa Bicol asin madagdagan ang biyahe hali sa syudad kang Naga pasiring sa banwaan kang Sipokot Camarines Sur asin hali sa Naga pasiring sa syudad kang Legazpi. Kung mangyayari subot ini, dakulang tabang na mapagyan ang trapiko sa tinampo kang Camarines Sur asin Albay. Apera pa, sa tabang sa publiko huli kang baratong pamasahe. It is on this point that I would like to call on the two governors of Albay and Camarines Sur, along with the congressmen, city and town mayors, our local business leaders, and stakeholders to join our hands together and work for the restoration of the Naga-Legazpi commuter train service and for the rest of the Bicol governors, congressmen, city and town officials, and Bicolano Senator Chis Escudero to press and lobby hard for the quick rehabilitation and restoration of the iconic Bicol Express. Hagad man kang konsihal na darahon na digdi sa Bicol, sa urog na madaling panahon, ang mga tren nahahalion sa parte kang Bulacan huli kang proyektong pagpapakarahay kang PNR para sa mas modernong tren na mabiyahe sa nasabing rota. While the North-South commuter rail project of the PNR is about to be ongoing in the Bulacan to Manila segment of the project, the small gauge trains, rails and coaches are expected to be dismantled to pave the way for the standard gauge that will henceforth be used in the full rehabilitation of the PNR. Tanay said these coaches to be discarded, whose type the Naga Bicol line still uses, may as well be transported to Naga to beef up its fleet for Naga Sipokot and hopefully for Naga Legazpi with more train and coaches and thus bring about more commuter train trip schedule. Kinakaipuhan lang na may transport tulos ang mga train and coaches na yaan mo yan sa Bulacan habang may release pa na pasiring po sa Manila sa kaigdi sa Naga. Kabali pa sa pinaghihiling ni City Councilor Perez sa makakatabang sa iyang kahagadan, iusubot si Yosek Cesar Chavez kang Department of Transportation for Rails na sa Roman na Bicolano. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsway. Mientras tanto, nanutaran man kan GNN TV 48 Naga News Team na daina na ibababa ang barikada sa railroad crossing sa Barangay Tabuco, Syudad ning Naga. Ang nasabing barikada ang nagsiserbing ulang sa mga bihikulong pwedeng maglusot mientras na may nag-aaging tren. Imbis may personahe na sanakad PNR ang nagmamandokan trapiko. Ang nasabing barikada ang matakla na kaya daina na ibababa. Sa pagbabalik kang news break, pick-up na auto na binanggaan ng van sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur, kan sumagong aga. Yan na iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga Digital na!
Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip flight vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio, at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush, at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Work with business executive or turn yourself to become one. Explore the career in the world of business with NCF's Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management. This degree prepares you to excel in the financial service sector. Start it right with NCF's College of Accountancy and Finance. Padagos sa mga bareta, Libmanan Municipal Police Station may bagong tagapagtaram. Aramon ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Sa loob ka na 5 bulan, para mientras nababayaan na ni Police Staff Sergeant Emeros Organis ang pagiging tagapagtaram kan Libmanan PNP, asin sasalinahan na muna ni Police Executive Master Sergeant Joel Vinculado. Sigun kay Vinculado, ipapadagos man giraray kan opisina ang mga police community relation activities arog na sanakan pagbisita sa kada barangay na parte kan crime prevention sa Banuan ng Libmanan. Ako bilang bagong person kan Libmanan na UPS, medyo nag-adjust pa nila. Pero so far sa parte kang police community relation na kaya walang taning bagong person kasi ang satuyang dating police community application officer, ma-schooling mo na siya. Siguro mga wala siya more sa 5 months. Kaya medyo nagkagawa lang ko kita ng bagong PCR PNC. Papadagos lang si babaya ni Ma'am Organis, papadagos na po ito ng mga activity na ikukonduser kan Libmanan Municipal Police. Sa ngunyan, mayo pa manina mga pagbabago sa mga aktibidades kan na Police Community Relations asin nagpromesa man si Vinculado na may tatao sa mga taga-media ang mga impormasyon na kinakaipuhan lalo na sa mga importanteng kaganapan sa Libmanan. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa satuyang police report, mayong seryosong nalugadan sa banggaan kang sarong van pasiring sa Samar asin pick-up vehicle sa Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur pasado alas 5 nin pagkaaga kan Subago. Ang pick-up ang nagmamaniobra para magpagasolina alagad na budalan ang hurihan na parte kan kaskas na van. Huli kan kusog kan pagkakabangga, nagbalintong ang van asin nag-ikot man ang pick-up. Tulos man na nakaapod nin ambulansya haling Edmero matapos na may ambulansya sa lugar kan aksidente. Huli ta flat ang ruwida. Sa iba pang police report,
Tubero na ako ang mayo na nimbuhay sa barangay Dayangdang, Syudad ning Naga. Ang detalles aramon ta sa report ni Jerome Breeze. Nasa state of decomposition na kan madukayan ang sarong 67 anyos na tubero sa sarong barak sa DYD Hub sa barangay Dayangdang digdi sa syudad ni Naga kaasudma. Sikun ki Pulis Major Alex Sumayaw basado sa post-mortem examination na pigpaluwas mayo maninahilingan in foul play sa pagagadan kani asin napagaraman na dati nang may minamating helang ana biktima nga si Ramon Verdadero 67 anyos. Mayo nanin bado nin pambabaasin pantaas kan madukayan kan sarong cook an nasabing biktima. Base sa postmortem na ginibo, mayo manahiling na foul play naman sa tama. Sabi may hilang itong taon ito. And mayo man force entry naman sa sinasabing lugar. Sabi naman si mga nag-report, namasdamin lang 5 days ng karo daw nagluluwas. Posible nga nasa 5 aldaw ng mayong buhay ang nasabing biktima antes ining madukayan sa nasabing lugar. Asin dagdag pa kan opisyal na may manina force of entry sa mismong barracks kan biktima. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta sa paagi ng privilege speech ni City Councilor Omar Buenape. Pinagpropodnir kaini na matauan ning pagbisto ang matrayumpong kampanya kang Naga City Police Office laban sa illegal na droga. Sa laog kang bulan nin Enero, uminabot na subuot sa 2.2 kilograms nin illegal na droga ang nakumpiskar na nagkakantidad ng 15 million pesos. These significant accomplishments in January, which resulted in the arrest of high-value targets who are also responsible for dumping illegal drugs in Naga City, reflects the amount of hard work, perseverance, and risk by our not so recognized and rewarded police personnel who have contributed a lot to keep our city a safer place and with lesser threats from illegal drug pushers. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage sa ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.